Nollaig na man. Cén uair a bheidh nollaig na bhfear ann? Well, an nollaig féin, sin nollaig na bhfear. Ní hí, sin díreach bhaig an nollaig. Dan éir sin buntáistíag fyrir sa sailor éanos, ní gágamech ar nollaig féin againg. Tá tusa díreach ar rá sin, onas go gapig na monogar feminachú. Yeah, yeah, agus gan cuma wákar tain de na cailíní. Cés a fuck hosa? Ach, tusa scríbh eis ar fad. We scríbh tú is ar frasin. Jesus! Gafat a cut a fuck hosa, ní tusa. Do you want a war?